Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo sahabat pemirsa YouTube, terutama subscriber dari Halo Sehat Tube ya teman-teman. Oke, kali ini saya akan berbagi kepada Anda. Nah, sekalian saya di sini membantu teman saya yang kebetulan lagi mengalami masalah sakit batuk. Nah, mungkin batuknya ini karena alergi atau karena makanan ya teman-teman. Nah, selain dengan cara mengkonsumsi obat kimia, ternyata kita di sini bisa penyembuhannya dengan cara pijat refleksi, cukup pada bagian tangan. Dan untuk konsumsi ramuan herbalnya, untuk dijadikan teh, nanti kita bisa menggunakan dari daun ini. Nah, simak terus ya sampai akhir. Namun sebelum kita lanjut, ayo kita bangun channel ini bersama-sama untuk menuju 100.000 subscriber dengan cara klik tombol subscribe yang belum subscribe ya teman-teman, dan klik tombol like-nya agar semakin saya bersemangat dalam berbagi kepada Anda semua. Nah, oke teman-teman, untuk melakukan sebuah pijatan refleksi tidaklah terlalu sulit. Yang pertama, kita pijat terlebih dahulu pada ujung jari manis. Untuk kedua tangan ya, baik tangan kanan atau tangan kiri ini sama-sama kita pijat. Jadi hanya di jari manis. Nah, kita pijat kurang lebih penekanannya 30 sampai 50 kali penekanan. Nah, kalau setekan ke kuat tenaga Anda. Nah, ini yang pertama. Yang kedua ada di bagian celah antara telunjuk dan jari tengah. Jadi tepatnya bisa Anda perhatikan di sebelah sini. Nah, tekanlah selama 30 hingga 50 kali ya teman-teman. Nah, di sini. Cara ini sudah pernah saya posting pada video sebelumnya. Alhamdulillah sudah banyak yang tertolong. Jadi di sini saya sekalian membuat sebuah video sekalian menolong teman saya yang mengalami masalah batuk ini. Nah, jadi yang pertama di sini dan di sini kedua ya teman-teman. Ini untuk kedua tangan Anda. Nah, kemudian di bagian sini, samping sini ya. Nah, ini pijatlah seperti ini. Jadi dari arah sini ke sini. Kemudian pada bagian lengan, nah lengan itu letaknya ada di depan dari siku, kurang lebih 3 jari. Nah, di sini. Sama penekanannya 30 hingga 50 kali penekanan ya. Insya Allah jika Anda melakukannya dengan benar, maka dalam hitungan menit batuk Anda akan sembuh dengan sendirinya. Baik itu untuk batuk berdahak ataupun batuk kering. Nah, untuk dijadikan minuman, kalian bisa merebus dari daun dari tanaman tapak darah. Cukup ambil 5 lembar. Nah, 5 lembar yang sudah tua ini ya teman-teman. Nah, kita ambil, kita cuci sampai benar-benar bersih. Cukup 5 lembar untuk sekali seduh. Kita cuci, rebus dengan air 1,5 gelas sudah cukup. Dan didihkan hingga menjadi 1 gelas saja. Langsung minum sampai habis. Anda juga bisa mengeringkan. Kita ambil saja yang banyak, kita keringkan. Kemudian kita bisa menyeduhnya seperti kita menyeduh sebuah teh. Nah, insya Allah untuk masalah batuk akan lekas sembuh dengan sendirinya. Baik teman-teman, semoga informasi ini bermanfaat dan membantu Anda semuanya. Selamat mencoba. Insya Allah dengan cara yang sederhana akan membuat Anda makin sehat walafiat. Oke, terima kasih. Sampai jumpa pada video saya selanjutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.